Pessoal, só gosi li ki N sa tirmina nha sirvisu ki N tinha di oji. 2 dia na road pa festival di Áfrika na undi N ba riprizenta Kabu Verdi, bandera di Kabu Verdi finkadu na nha tenda. Ma N kre fla nhos un koza di muitu inpurtanti. São Vicente merese respeito. N sa ta ben odja es situason di São Vicente pa u ki N sa ta odja dizenhadu, e sa ta ben fika si ka kudadu e ta bira un kalanbatxada. I e pode ben ten géra entri óra ki bu tene kaza tudu dizorganizadu, kada algen ta faze kuza di manera ki atxa pamodi e debe faze. Instituisons, guvernu ka sa ta priokupa ku kela purki guvernu sa tras di otu interesi. Kanbra Munisipal di Kanbra Munisipal di di São Visenti tanbe tene otu interesi. I N sa ta ben odja filmi 007 na São Visenti. Ka nhos skese kuzê ki N sa fla nhos li. Purki tudu algen sa ta faze kel, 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 algen sa ta faze, nhos obi, algen sa ta faze kel prubléma di São Visenti moda ki é filmi. I dja N kumesa oia algen ta manda bóka kóntra kel otu. Gentis, N kre ben da nhos un konsedju muitu inpurtanti, Ningen ka pode ntirfiri na prugrama di ningen. Ningen ka pode ntirfiri na prugrama di ningen. Kada algen ki toma se risponsabilidadi di ba di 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 ba ajuda Son Visenti ô di ajuda Son Visenti, foka na bu trabadju, ka bu pa ningen, kada un faze se parti. Purki ami N oia filmi ta ben i e pode ben da prublema gravi. Purki sa dizorden, es kuza li sa dizorganizadu ki N ka sabe modi ki ta ben kaba. N ka sabe modi ki ta ben kaba. Ki ta duen é kes algen ki ta sufri. Si es sta traumatizadu, ago ki es ta fika traumatizadu. Ka nu leba algen di Son Visenti más prubléma di kel ki es tene. Kel ami ki sta ta pidi nhos favor. Jenti di Son Visenti sta traumatizadu, sta frajilizadu, prinsipalmenti kes algen ki perde kaza, ki perde tudu kuza. Ten algen ki perde ti ti vontadi di dja ka sa kridita propi na na el ka sa kuzê ke tene planu. Kes algen, nhos obi, kes algen ki perde kaza, kes algen ki perde família, ki perde fidju, ki perde mai, ki perde ses negósiu, kes senegalezis. Ami kes la ka sa papiadu del. Kes di ka, ma djentis eli prublema di São Vicente é um prublema gravizíssimo. E Facebook é um palco pa filme também. Porque dja nu kumesa odja ti governante ka sta preparadu pa es situason. Porque ami ami nta analiza keli porque ami nta vive na primeiro mundo. N ta sigi notísia, N ta odja, N ta odja modi ki koizas ta funsiona. N ta odja modi ki koizas ta funsiona. Na Mérka, óra ki ta kontise un kuza di kel-la, tudu koiza é organizadu. Nhos sa ta obi? Na Mérka, tudu koiza é organizadu. Nhos sa ta obi kuzê ki N sta fla nhos? Ten instituisons responsável, guarda kusteira, kau di kumida, kau di ropa, kada un ta faze se trabadju. Hospital, psicólogo, tudo e conselheiros de família. Ami nka sa ta odja, ami nsa ta odja São Vicente tudo descontrolado. Poi kumida, da algen kumida. Hoje n odja um grupo, djentes nka sa critica não, ami nsa preocupado. N odja um grupo ta faze ses atividadi di relaxamentu. Djentes, N ka kre kritika ningen, ma N sta preokupadu di relaxamentu dentru di ajuda. Djentes, nu prisiza di psikólogu na terenu pa tudu família. Nu precisa di conselheiros di família, social worker, pessoas ki ta trabadja na trabadju social. Nu precisa di profissionais na área pa lida ku es situason. Agora algen go ku problema mental ta ba da kel otu konsedju. Algen ku problema ki kel tudu trauma e frustrason. i spektativa, ansiedadi i medu, insuguransa. Algen tudu diskontroladu. N sa fla nhos pamodi N sabe kuza ki N ka pode papia ku nhos li pamodi si N papia ta fika mal. Pa N ka poi, pa ka fladu pa mi ki sa ta ranja prubléma. Nhos pripara pamodi es prubléma di Son Visenti li ka nhos ben kria povu di Son Visenti más prubléma ki kel ki es tene. Kel-li ki N sta fla nhos. Pamodi mi N odja, dja N odja modi ki ta ben bira un konpitison. Grupu ki sta trabadja más i grupu ki ka sta ta trabadja más. N sa ta ben odja kenha ki ta ser líder. Li ka ten líder. Ami N sa ta odja gentis. Ami N oja firmi ta ben i dispôs. Algen pode dadu pankada na Son Visenti. Nhos akredita si N sa fla nhos li. Es situason li sa tóksiku. Son Visenti sa tóksiku. Son Visenti ka tene kondisons. Son Visenti gosi ó ku ten prublema di instabilidadi emosional, ki é traumatismu, frustrason, dizikilibriu, insuguransa, e ta afeta-u na bu konportamentu. Bu sabe kel-li? Gosi, na Son Visenti, un algen pode briga faxi pamodi el ka sta suguru, el ka tene stabilidadi. E ka tene konvikson i e ka sa ta xinti, e ka sa xinti kel kel ki el é, pamodi e propi tene medu di situason, purke el ka tene kaza, el ka tene nada, ku mininu, ku fidju, siparadu di el. Nhos imajina prublema, nhos imajina prublema ki jenti di Son Visenti sa ta vivi. Nhos ben na nhos. I pulítikus sa ta ben tra vantajen di es porta kanpanha li tanbe. Ami dja N priokupa ki ki N ka sabe mo ki algen sa ta ba toma se parti na Son Visenti. Algen dispriparadu, sen ninhun priparason, pamodi bu tene vontadi, bu ta ama povu Kabu Verdi, bu kre faze un kuza. Gentis, é ka si ki nhos ka sta trabadja ku porku, nen ku kabra, nen ku galinha, ti kes, abo pa bu trabadja ku porku, ku kabra, ku galinha, ku limária, bu ten ki ten formason. Abo ka pode kria monti porku sen ninhun konhisimentu di kriason di limária. Un pastor é un pastor. Ago nhos imajina Son Visenti mo ki sta ago ba lida ku algen ku prubléma. Facebook, Facebook, gentis, N sta preokupadu. Ora ki ten kalamidadi li na Merka, ningen ka ta post, ningen ta ba aprizenta kuzê ki es ta faze, kuzê ki es ta faze, kuzê ki es ta disfaze, kuzê ki. Nhos dexa eri, nhos dexa di brinka ku koisa sériu, nha jenti. Gentis, nu dexa di trosa ku vida di algen. Ami na Merka, kes tudu furakon ki ta ben ki kaza ta ronbadu. Bu ka ta obi ningen ta ba social media ta ba fai filme. Propi es ka ta dau chance. Keli é pa nhos odja fragilidadi di nos povu. Strutura, infrastrutura di Cabo Verde Sa tudu ka izisti. Kabu Verdi ka ten infrastrutura. N ta torna pega na kel koiza di José Maria Neves li sin, so pa N faze un pikenu kumentariu. Gentis, un prizidenti di Repúblika, si kel-li so pa nhos tene noson, un prizidenti di Repúblika, dispôs di 5, 6 dia, 6 nau, é dia 11, 11, oji é 17 ou 18, N ka sa ta oia muitu ben li. ka ô 19 na kel poku dia li pa dja bu entra na avion na 5, 6, 7 dia pa bu entra avion pa bu ba Portugal pa bu ba buska pa bu sa pidi ajuda gentis algen ku iluminason spiritual ta faze kela algen ku konhisimentu ta faze kela es para li es koiza li é ka konpitison. Pobres, políticos pobres vazio é ka só pobre di dinheiro não, vazio di sabedoria. Mente di nos políticos sta vazio. Es es ta corre pa ba djobe ajuda. Abo dia 5 ki coisa acontece, em vez di nu preocupa di poi políticos tudo na São Vicente, Presidenti, Primeru Ministru, pa dibati sobri es prubléma li. Nhos ta nporta ku kes kriansa sta bebe sen kama, sa mudjer grávida sta ben ten fidju sen kondisons di ten fidju, mininu ta nase sen kama, sen kaza. Nhos tene, nhos ta fai tratamentu di kes ido, di kes grávidas. Ai gente. Ali barku ta bai karagadu di merkadoria pa São Vicente. Ya, é bunitu jestu ki nu faze. Gentis, ora ki agu sta txeu, ki ka ten drenajen, São Vicente, sima São Vicente kontise, xa, xa N abri nhos menti pa nhos klarifika. Ó, São Vicente, tudu kel prubléma la é pamodi ka ten saída di agua pa agua saíba nor, dentu di, dentu di morada. É duas óra di txuba. Agora ki bu tene, bu tene bala ntupidu. Bu tene ribera entupidu karegadu di lixu ku monti porkaria pa tapa pa ka dexa ribera bai. Kel agua ta subi riba di ribera e ta pasa pa kel otu ladu. É sin ki sa ben kontise. Kel barku ki sa ta bai karagadu di koiza e ka tene ribera pa distribui kel sirvisu pa ba resebe pa distribui pa trabadjadu ku kabesa, tronku i menbru. Nhos sa ta obi, gentis? Kes tudu produtu ki mandadu na barku ki N odja, N ka se modi ki ta ba fazedu. Ago, dadu ta dadu algen, N ta spera ki na fin, purki si ka organizadu, antis di produtu txiga. Ora ki e ba txiga São Vicente, kenha ki sa ta ba fika frenti di es? É Cruz Vermelha? É ka Cruz Vermelha. Cruz Vermelha ka tene kondisons. Não é Cruz Vermelha na txan ka faze ninhun sirvisu. Ti diretor ou kuza di Cruz Vermelha koredu kel pamodi dinheru, houve korupson na kel kuza di txon. Nu ta lenbra ki. Ki algen ki sta frenti di Krus Vermelha na kel di txan e lebadu ti ki e koredu ku el. José Maria Neves tra 0,5 pur sentu na vensimentu di tudu algen, txan fika txan tan kalakatan. Kes tudu dinheru ki Zé Maria rekolhe ki dadu ka sabedu dinheru di diáspora, tudu kuza ki dadu, es anu li go di kel di, nhos ripara imigranti ka poi guvernu dinheru na mon, abridu konta ma ninhun imigranti ka sa manda dinheru, imigranti poi se ba dinheru uns dinheru na mon pamodi dinheru é mas txeu, pamodi dinheru ta bai di tudu ladu. So monti algen ki sa resebe dinheru pa ajuda família na Kabu Verdi. Kel-li kel-li é pa nhos obi un situason ki dja nu txiga. Povu ka sa kridita di da guvernu dinheru pa faze trabadju ku instituison guvernamental ô ku instituison institusional. Gentis, kel-li ki é Kabu Verdi propi. Ningen ka sa kridita na guvernu di Ulisses i nen na Kanbra. Abo, para alen di kel prublema la ki nu tene di na Son Visenti, ago nu tene un prublema ago ki kredibilidadi di nos pulitikus sta na txon. Kel-li é gravi. Kuandu, imajina bu ten bu mai ku bu pai, abo ka ta kridita nen na bu mai nen na bu pai, modi ki bu, modi ki bu kaza ta ser? N sa mostra nhos un koza más, tudu fidju ta kridita na se mai ku se pai. Fi, óra ki fidju dexa di kridita na mai ku pai é prubléma dentu di kaza. Família la ka ta pa frenti nunka más. I kaba óra ki fidju perde konfiansa na mai ku pai, é difísil, konfiansa ka ta kunpradu. Nhos sa ta obi? Konfiansa ka ta kunpradu i konfiansa ka ta dadu. Konfiansa ta konstruídu dia após dia, minutu após minutu, mumentu após mumentu. Relasionamentu, konfiansa é un kuza spesial. Nu tene un povu, algen sa ta faze kes entrega di produtu ku asosiason, ku tudu kuza, modi ki filmi ki stadu nel. Nhos ka ripara? Ami N ta spera ki ki nu ka ta ben kauza mal a famílias na São Vicente. Purki São Vicente é un ilha, São Vicente é ilha más frájil ki sta na Kabu Verdi. Santu Anton ta vive ku kel ki el ten. Santu Anton nada ka ten, ma algen sta trankuilu. Mai, mai algen sta trankuilu. Mai nada ka ten, algen sta trankuilu. São Vicente é ilha más frájil ki N sa ta odja. Pamodi Sal ku Boa Vista ten ses prubléma ki é turismu, ki é otu kuza. Ma São Vicente é un ilha. Mo, kes tudu koiza ki algen di Son Visenti ta papia di Son Visenti, Son Visenti kel-li, nos é kel-li, no pa sa is, kel-li, kel-la, Son Visenti nada ka ten. Nada pulítikus ka faze. N sa fla-u, Son Visenti ten paródia, ten sabura, ten droga, ten álkua. Ten sexo, ten prostituison Ya, é un ilha di sabi Ma São Vicente nada ka ten Nada Algen ta vive na kaza di lata ka sabe kanta anu Nase na kaza di lata, kresce na kaza di lata, ta beja na kaza di lata Governo ta entra, Câmara ta entra, ta sai, ta entra kel otu, ta entra kel otu, ka el e ta vive na casa la ta pa resto di se vida. Kel li ki é beleza. Imagina mai ten aproximadamente 5 mil e tal algen. São Vicente ten 2 mil casa di lata. Nhos imajina pa nhos tene un noson di kuzê ki es ómi senti. Má e ten 5 mil i tal algen, ka? São Vicente tem 2 mil kaza di lata. É kuazi São Vicente ten 2 kintu di kaza di lata na populason di Maio. Só pa nhos ten noson. Pur isu ki N sa ta fla nhos li, N ka sabe modi tudu kuza dizorganizadu e ta kaba na un kaus. Organizason ta signifika tudu koiza debe ser klaru, ku onestidadi, ku transparênsia, ku risponsabilidadi y tudu organizadu ku ténpu, ku óra, ku tudu kondisons pa konke. É ma un póti. Si un póti sta furadu bu ta pô-l agu? Nhos responde-m, São Vicente só un póti furadu, el sta dizorganizadu. Kanbra, e nhos obi, kanbra ka sa pode faze nada pa São Vicente. Kanbra ta gasta milhons na festival, festival kanseladu, nu ka sa ta obi kanbra ta faze nada ku kel dinheru pa festival. Na undi dinheru di festival kanbra? Gentis, nhos responde-m. Nhos responde-m, na undi ki dinheru di dinheru di di festival kanbra? Ki kanbra ka ta prununsia nada. Gentis, agora go nhos atxa pamo Tininho Seba. Gentis, é un vergonha nu odja es situason. Instituison ka sa sirvi. Agora go Seba ki é un imigranti ki faze pididu na Facebook ki dadu dinheru ki é lebadu ti pa tilivizon. Seba dja pirdi dja pidi guarda-kosta. Tininho ka ten guarda-kosta ka sin? Kel-li mas un kiston ki N sa poi li. Es koiza li sa na un filmi. São Vicente vira un, São Vicente propi é un palku di filmi antis di kel prublema li. Ago ki São Vicente dja bira palku di filmi. São Vicente é un palku di filmi. Nhos sa brinka ku vida di algen mé. Sta algen ta briga ku kel otu pamodi el ka dadu dinheru, si e ba dadu dinheru. Agora, ami pur izemplu, ami N faze GoFundMe, es blokia nha GoFundMe pa N ka resebe ninhun dinheru. Ami N ka sai. Sistema bo ki ta funciona pa mi nta fazi video di politica Gentis ma nka briga ku ninguem pa da dinheiro pa ka da dinheiro pa keli pa kela porque é ka mi ki sta em causa ami nsta na Merca li ngosi li djam bem di festival ntem 2 dia di festival nfazi um dinheiro dreto xa nfla si ka nka misti pa nhos kantu. Ma kansadu N ten ki viaja N ten 2 dia ta viaja Ta kori karu 2 ora kuazi di kaminhu Bai ku ben N ta ben di palmanhan N sai di kaza 7 i tal Ali N ta ba kaza 9 i 3 N sta na strada ta bai Di noti Algen la Son Visenti ta txoma-m N ka ta pode panha tilifoni pamodi mi N sta N sta na nha trabadju i kaba sa múzika, sa rebulisu, sa dentu festival. Algen ta txoma-m, ta kontakta-m, ta manda mensaji, algen di tudu manera, un monti di mensaji. N ta abri Facebook di vez en kuantu, ma N ka ten tenpu, ka si? N ta odja so filmi. Sa konpitison dentru di São Vicente na ajuda. Kela ka ta da obra, gentis. Dizespera ora ki Seba bai pa N odja mo ki kel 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 palku la ta ba fika ku Seba. Dizespera pa N odja. Pamo Seba ta faze live, Seba ten txeu seguidor, Seba é habituadu na e ta papia sima e ta pensa. Deus ta djuda-l ta da-l sabedoria pa el ka sai na dodisi. Pa el manda pa el briga pa kel-li kel-la pa N ta pidi dizimóla pa Seba dizimóla pa Seba foka na kuzê ki el ba faze pamodi abo Seba bu ka ten un formason na ária di trabadju sosial bu ka ten un organizason pesoas kapasitadu formadu na ária kada un na se ária. Bu ka ten jistor, bu ka ten finansa, bu ka ten psikólogu, bu ka ten nada pa trabadja ku bo. Abo bu tene kel dinheru, ael tene, Tininhu sa ta anda tudu ribera sa ta djobe família, muitu bon, ami N ka sa ta tras kel, ma jenti. Un rapazinhu di 19 anu, 20 anu, un rapazinhu, Tininha é mininu. Nha sa ta obi? Tininha é mininu. Agora, un responsabilidadi di kel-la, aí ele ba faze-l pamó amor. El sa ta anda ku dinheru, ku se bolsu, el sa faze fotu, filmajen ku algen ta papia ku kel-li, ku kel otu, ku kel otu, ku kel-li. Óra ki se ba bai, se ba, gentis, nu sabe ki se, bon, é pa Deus da, bon, é pa Deus kalma se ba, bon, se ba é ómi di filmi. Se ba tudu kuza el ten ki papia. Nhos sa ta obi? N ka sta papia mal di Seba nau, mi sta ta falau di faktus. São Vicente ka merese pulítikus ki nu ten di Kabu Verdi pa dexa país, pa dexa un ilha bai na kel situason li bandadjadu. Ha? Un ilha bandadjadu mesmu, ta xatiau. Vidas di algen en kauza. Un ilha perdidu. José Maria Neves ta kanba Purtugal ta ba oia djogu Benfica ku Estrela da Amadora, mo kel timi txoma, ta ben fla pamo e ba pidi ajuda. Abo ta pidi ajuda ta oia jogo, pidi ajuda pa internet, pa telefone, pa email. Porque pa uma xuxadera, São Vicente se abandonado. Que ajuda? Ajuda pamodi Zé Maria Neves ka tra dinheiro que ta dadu de viagem de presidencial que Estado ta dal pa el fla si nau nu ta tra 30 ou 40 por cento nu ta da pa São Vicente dinheiro nen un lixo na Zé Maria Neves ka tra di governo nen di presidencial casa di presidencia es ka da un aval un assinatura un rubrica es es corre pa es ba pidi fora di Cabo Verde un bai na Banco Mundial. Kel otu ba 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 pa Purtugal ba ese djogu djuntu ku Rui Costa. Kuze ki Rui Costa ten a ver? Si Rui Costa kre djuda Zé Maria Neves o presidenti, é so dinheru bu ka meste a Purtugal, é so bai tranzison via banku. Agora, Zé Maria Neves ta paga bilheti? Ta paga hotel, subsídio, se mudjer bai junto ku el, primeira dama, ami n konxe Débora. Gente, é un loucura. Keli ki é país ki nu tene. Presidente ka ta sirbi, primeira dama ka ta sirbi, primeiro ministro ka ta sirbi, primeira dama di primeiro ministro ka ta sirbi, governo ka ta sirbi. Ministru di família ka ta sirvi, ministru di infrastrutura ka ta sirvi, ministru di kumunidadi ka ta sirvi. Nha jenti, é pa bu pensa pa bu rapensa propi. Tudu dizorganizadu. Agora, Seba ki sa faze papel di ministru. Ti tilivizon di Kabu Verdi na notísia, Valdemar. Bu te klaru pamo kes gentis el sta tudu traumatizadu. Kabuverdianu mesti formatadu. N ka sa persebe. I se ba dja pidi guarda-kosta. Se ba pidi pa dadu pulísia pa ba guarda-l. Nha jenti, Francisco ka ten guarda-kosta, primeiro-ministro, presidenti di Kâmara di Praia, se ba Francisco sta brigadu pa nu pô-l guarda-kosta pa oja pamodi es pode mata-l. Ah! Tininho ka tene guarda-kosta. Salvador ka tene guarda-kosta. César ka tene guarda-kosta. Sokol ningen ka tene guarda-kosta. Se ba sai di Merka faze live pamodi e ta exige, e ta pidi pa ten suguransa na kes algen ki sa ta ba ajuda. Presidenti di Câmara di São Vicente ka ten guarda-kosta. Kel djentis ami N fla nhos é filmi 007 ami di keli kel ki N sa ta ben odja ta kontise na São Vicente é pamodi guvernantis ki tene es situason é ora ki un matadu se ba ten razon di pidi guarda-kosta pamodi el ten konflitu ku monti di algen é un gaju ki ta sta na prublema ka ma el faze bon trabadju. Es sa ta faze se marketing, es sa pensa kria se organizason, ki es sa pensa ben djuda tudu Kabu Verdi. Mi N ka sai na ki mundu ki nu sta. É un país, ora ku ten un kaza ki pai ku mai ka ta sirbi, fidju ten ki ser dudu. Ora ki nu ten primeru ministru ka ta sirbi, prizidenti ka ta sirbi, instituisons ka ta sirbi, algen ki ta trabadja na instituison tudu ta roba. Diretor ta roba, supervisor ta roba, funsionáriu ta roba, algen di linpeza ta roba, guarda ta roba. Kel-li ki é país? Kel-li ki raiu di país? Pa un primeru-ministru pa sai, primeru koiza ki Ulisses faze é pidi dinheru na banku, sen planu, sen nada. Sen un plataforma di situason. Nen e ka ba vizitaba São Vicente, e bai na avion. Ulisses dja meteba papel ti ke sta na banku pa ba pidi empréstimo. Keli ki raiu di país ki nu sta na el, nha jenti? Pa Ulisses txiga pidi dinheru. Nha jenti, dja N fla nhos ki es kuza di Son Visenti li, Son Visenti é ka txan, pamodi txan é la fogu. Kel kuza di Son Visenti li sa ta ben da prubléma i e ta kansa kabésa, pamodi algen di Son Visenti ka ta fika kaladu. É ka algen di fogu, nau. É ka koitadu di fogu, nau. Pamodi Son Visenti ten algen ki studa. ki ta mora na São Vicente, ten advogadu, ten injinheru, ten ten tudu. São Vicente é un ilha dezenvolvidu en relason dezenvolvidu quer dizer, em manera di papia, un ilha ki ten ten melhores kondisons di ki Fogo. I São Vicente ten tilivizon, ten rádiu, ten aeroportu internasional, ten portu, portu grandi, ten tudu kusa. I São Vicente é má populozu di ki Fogo. Nha sta é un situason. São Vicente ta gera más dinheru di ki Fogo. Nton, na, na, na problema di, di Chão das Caldeiras, nhos obi, na problema di Chão das Caldeiras, Nhos obi, gente. Na problema di Chã das Caldeiras, la é diferenti di ki São Vicente. São Vicente é un sidadi interu di 80 mil populason interu. São Vicente sta danifikadu. Nen rua pa ka randa ka sta. La na Fogo é so algen di txan, é un grupinhu di algen, é dos gron. Ami sa ta ben, N sa pidi Deus pa ka dexa kel akontise. Pamodi pa u ki N sa ta dizenha, ki N sa ta odja. É preokupanti. Ka nhos skese kuzê ki N fla nhos, Prizidenti di Kámara ka sta movimenta pa junta pa faze. Djentis, Guvernu dja fronta, Kámara dja fronta, Prizidenti di Repúblika dja fronta, es ka ten planu. Pur isu ki sa seba, sa tininhu, sa sokol, sa kelotu, sa kelotu pamodi guvernu es ka tene kondisons. Si tinha kondisons, si tinha kondisons, si es sta priparadu ta tinha tudu es leviandadi di tudu kel koza li ki sta kontise. Nhos responde un koza li, Se ba sai di Merka pa ba São Vicente, si un país, si un país era, si São Vicente sa kontroladu, se ba ka tinha ki saiba di Merka pa leba kel dinheru pa ba da, ten instituison la. Kuzê ki se ba sa faze na terenu? Nhos responde-m, É pamodi país sa diskontroladu. Ti kapás di poi se vida en kauza. Pamodi? É pa no odja algen ta pidi se ba dinheru? Gentis, é filmi ki nu sa ta ben odja. Ami, si N pode monti di dinheru na mon, N ka ten ki ba Kabu Verdi. Sa Sokol, sa otu organizason la, N ta ta faze kon ki ten un trabadju kontigu. Agora, si se ba kre bai. Pamodi tene dinheru ki kel 170 mil dóla, ki é 16 mil kontu. É preokupanti. É preokupanti es situason. N ka sei kuzê ki sta kontise. Ma N sabe ki filmi 007 sta ta ba kontise. Pamodi é ka normal es situason li. Nhos sa ta obi? É ka normal es situason li na São Vicente. É ka normal. São Vicente em vez di di faze Bahia, gosi go São Vicente bira go palku di filmi ki sa ta ba kontise. Ker dizer, é festival di loukura di ajuda. Kel é festival di ajuda. Mas sta tudu dizorganizadu, gente. Nu kai na real. Mi N ka sta ta papia nada di ka ten ningen ki ta fla-m São Vicente dizorganizadu. Na Merka, ora ki kontise un katastrofe, gentis, ten algen priparadu, organizason priparadu pa trabadja. Na Kabu Verdi, Imigranti ku rapasinhu tininhu ku sokol ku Cabo Verde no stress gosi PICV dja manda ses ekipa kel otu dja manda ker dizer nu sa ta trabadja kada algen ta fazi kel ki dal na kabesa ami go ntinha gana baba dentu São Vicente ma mo ki Mo ki kumunikason sta entri organizason. ki sa ta ajuda. Mi N ka se ki organizason. Djentis, é priokupanti. Djentis, ti galinha pa bu kria galinha, bu ten ki ten formason pa bu kria galinha, pa bu kria kabra, bu ten ki ten formason pa bu kuida di kabra. Ora ku ta kria galinha, bu ka sa ta ba ten 80 kabesa galinha. É kore, é, é, ten un sinhor ki perde 4 mil kabesa galinha. Só 180 mil populason. Kel-la ki é país propi. Gentis, Kabu Verdi gosi dja Kabu Verdi gosi dja kaba na nada propi. Kel-la ki é país propi. Oji, oji não, é ontem, ontem. Sa li na Brockton ta li na festival di Afrika bai un merkana na mi e odja bandera di Kabu Verdi e ba papia ku mi e flan se mai ta sta na São Vicente na Corpo da Paz el un senhora e fla se mai baba na no 90 na 90 na 90 91 na 91 a 30 i tal anu. E pergunta-m pamodi dispôs e ba vizita São Vicente. E viaja, e ba vizita, e ba konxe. Pamodi se mai fla-l di Cabo Verde, se mai ta papia kriolu. Se mai sta ku ku kuazi 90 anu, 80 i tal anu. Sa mudjer grandi. E fla-m, e pergunta-m un koiza. Ma N tinha ki fla-l verdadi, pa N ka pode konta mintira. E fla-m si es midjora kondisons di transporti pa Son Visenti. Pamodi un bes bu ta baba di Merka pa South Afrika, na South Afrika bu ta baba pa na avion di South Afrika, bu ta baba di Merka pa Sal, Dispôs, nhos obi, dispôs bu ta bu ta toma avion di Sal pa Son Visenti ô di Sal Praia, Praia Son Visenti. Ael é kela ki e fazeba. E fla un grandi prubléma ki ten. Un grandi prubléma ki ten é di é di transporti entri ilha di Santiagu Son Visenti. E pergunta-m si es rezolvi prubléma di transporti. Santiago, São Vicente. Nha gente, mudjer nem ka sabe si txuba distrui São Vicente. El fla-m el gosta di São Vicente. É mudjer grandi, né? N fla-l si transporte piora, N na se rostu transforma-se. El pergunta-m pamodi ki transporte piora. Bu fal bu teni pulitikus kuruptus, ladron kuruptu, bandidu, ma sima N sa papia ku nhos nha ku nha raiva ki N tinha propi. E fla-m ma São Vicente é un ilha bunitu, sabi, jenti bunitu, jenti dretu, ki sa papia na ingles. É se mai ki bai, el goi ba ki ba trabadja, el goi ba visita São Vicente, el ba konxe. Gentis, N fla-l si, abo bu ka tene konhisimentu di kontise na São Vicente? El fla-m, nau. N mostra-l fotu, agu kumesa ta baza-l di odju. El fika tristi. N fla-l si, kel-li ki é São Vicente ki nu tene gosi. El fla-m kuzê ki kontise. N konta-l situason ki kontise. El fla, el ta fla se mai. Se mai kre ta ba djobe na. Es ta djobe na internet pa es ba sabe kuzê ki kontise na São Vicente. El ta ba txora pamodi es konxe kel rua, se mai vive na São Vicente. Pa un mudjer ta pergunta-m si transporti Praia São Vicente dja midjor, N fla-l un bes sta midjor di ki gosi. Gente, São Vicente é crítico. Ami N ta pensaba ki Mai, Mai, nu ta fla Mai é un ilha eskesidu. São Vicente é ka eskesidu não, São Vicente go é é ka ten nada. Agora, algen di São Vicente, sima es ta fla, São Vicente bu ta metedu mentalidadi di un ilha intxóde, intxóde, é un ilha, é só, é moda un kopu kristal. Só un kalker kuza da nel el ta kebra. São Vicente pega destruída. Mi N ba São Vicente na mininu. Mininu não, nem a juventude. N staba ku nhas 18 anu. São Vicente era Europa. Mo São Vicente era. Ave Maria. Un txuba di duas óra pega ilha poi kabésa baxu. Sen ventu, un txuba sen ventu. Sô txuba, sô água. Nhos imajina go si tinha go ventu ki éra tenpural mesmu, ku un ventu fórti ku kel água la. Água ker dizer, água ki ntupi na Son Visenti. É duas óra di txuba, nhos. Lane closure ahead on I-90. West in a quarter mile, you're still on the fastest route. Kel é só pa nhos tene un noson. Agora, nu ta dizeja ki ki nada ka ta kontise ku Seba, ki nada ka ta kontise ku Tininho, ki kes organizason es ka ta briga, ma dja es kumesa da kabesa sapateta pamodi tudu dizorganizadu ta da prubléma. Dizorganizason é un. É un terenu propiadu pa prublema. Pamodi se bai dja pidi guarda-kosta, suguransa ki diga. Gentis ta para pa li, N sta kansadu. Pa odja si N ta suporta nha família. N sta kansadu. N sta kansadu, ma un kansadu ki nhos ka ta konsigi imajina. É pa N txiga kaza, pa N toma banhu, pa N kume un poku di leti ku serial, pa N deta. N ta dizeja nhos tudu boa noiti. N ta dizeja tanben ki Son Visenti, N ta dizeja ki Son Visenti ta ten un un noiti trankuilu. N ta spera ki kes algen ki sta djuda na Son Visenti sta ta trabadja, purki djentis ka sta trabadja pa pagadu nau. É voluntáriu. Ningen ki sta trabadja pa djuda algen na Son Visenti é tudu voluntáriu. Ti nos na stranjeru. Por exemplo, ami N faze un live, na un live, nhos imajina, na un live N faze 1000 dóla, dja manda. N tene mas un sinhor, oji é dumingu, oji ou manhan, N ta txoma-l pa el da-m kel mas 1000 dóla pa N torna manda. Pa kumida i pa água. Nhos sa ta oia un situason? Kel-la ki é país. Kel-la ki é rialidadi di un país ki un prizidenti José Maria Neves i primeru-ministru Ulisses Correia Silva. Kel-la ki é país ki nu tene. Na bon, país sta na bon mon. Gosi goi Tininho, Seba, Sokol, Cabo Verde no stress, é kela ki São Vicente sta. São Vicente sta na mon di algen. Ku dinheru di imigranti, ku kumidas di imigranti, ku ropas di imigranti, ku tudu di imigranti. Djendje, po pensa ka? Li ki nha sta é pamodi imigranti ten valor, ma úniku algen ki ka ta da-nu valor é nos pulítiku. Imigranti, mo nos nu fronta propi. Oji N odja asosiason di Brockton ta trabadja pamodi kes karga, txeu karga ki es tinha, karga ninhun ka bai na avion. Avion leba so kel di di Ten Rocks, ki é di Providence, ki é kel avion guarda kostera di Amérika. Pamodi txeu karga dimás. Agora, N odja-s oji, N odja un monti di algen. Oji, oji Facebook sta so algen, pamodi nos tudu ta trabadja. Fin di semana ki é pa, ki é pa faze kel trabadju li. Tudu algen ta trabadja dia di semana. Ti fin di semana nu ta trabadja. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Abo kel kuza di São Vicente la poi imigranti ta trabadja 7 dia, 24 ora, 48 ora, 72 ora. Nhos odja algun dia imigranti trabadja sima sa ta trabadja? Para alén di dinheru ki sa ta bai go na West Union, na MoneyGram. Dja nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Ha? Imigranti sa ta trabadja 24 óra. Nu ta tra dinheru di nos bolsu pa nu manda. Ha, gentis? Nu ta tra dinheru di nos bolsu pa nu manda São Vicente. Ami N ka, N tra kel ki N puder. Ami N poi 200 dóla na kel 1000 dóla. N ka tene dinheru. Ali li, dja N ba bendi, dja N ba faze, N ta faze arte, N ta N sta kansadu. Tilifoni di meu ka sta para. Mo kel-li é afronta propi. Djenti, xa-m si N ta ben xixi. Pa N ba uza kuartu banhu, N sta na autostrada, pamodi N tene kabesa rebentadu. N sta kansadu propi. N ta garanti nhos pamodi. Kel kansera li ki N tene, N ka ta dizeja ninhun di nhos. Ok, gentis? Un boa noiti, un boa tardi, un bon dia. Ki Deus ta djuda São Vicente, libra São Vicente di kel filmi ki N odja ki sa ta ben kontise. I pa ningen ka ba briga ku ningen. Pa ningen ka fai sonbra na ningen. Pa ningen ka ba ser donu di ningen. Porque famílias de São Vicente merece respeito. Thank you, thank you, thank you, thank you. Deus ku nós. Thank you. Ok, tchau.